Xaa yannara haammatu wedelli maatensanna mangistete looso agadhatenni roore mangiste qineessitinonsa injo horonsidhe addi addi Interpirayzete loossanni gaamante uminsa afidhanno eonni sa'e maatensaranna wolootu loosu noonsakki bissara loosu injo kalaqate deerra iillitanni afantanno. Ninkeno techoonke qixxaawonni Alatta Wondinna Yirgaalamete quchumi gashshootira leeline mangiste injeessitinonsa Interpirayzete loosinni gaamante loosidhanni afantanno wedellinna qoqqowu loosu dandoonna Interpirayzootu latishshi biirono loosu kaayyo kalaqate ragaanni loossanni afantannore illachinshe qineessinoommo qixxaawonke ki'newa haa'ne shinqeemmo. Qixxaawonke jeefo geeshsha harunsitinanni ledonke keeshshe. Addi addi dani loosinni gaamantino wedellino loosonsa mamaro hanaffinoronna konne looso hanaffunkunni heeshshonsara leeltino soorro aantetenni odeessitinonke. Jammarroommohu 2007 ra hananfe hee'neenna mereero ikkiteyooti kiftate kalaqanteenna bayicho mangiste hasi'ratenni bayicho qayyartu. Konne bayicho waahona hakkoye loosi'neemmo gede 2011 ra uyitunke. 2011 ra jammarroommo. 2011 ra jammarre xiqil goommene kaansoommo. Kaaroote kaansoommo. Qosxanna salaaxaoo wossanaminoha kaansoommo. Hakkuyi gedensaanni yaw dikkono danchate. Qosxuno hiramino, salaaxuno hiramino. Gimmaashe gonne timaatime kaansoommo. Timaatime wossanaminoha hirrummo gedensaanni waagete amadantu. Tenne waagete kainohunni timaatime uurrinse xiqil goomenenna qosta jammarrummo. Qosta hizbe horonsira jammartu daganke hala'ladunni horonsira jammartuta la'nummo woyte qostu dikkono danchate. Mannu fillaagootino jawa geeshsha hala'litu tennera qostu hinge axeqaale wo'minohumma qosta kaansoommo. La'inanninte gede appileno kaansoommo mereeroho babbaxxinorichi no. Konne umonke dandaate loonsoommo loosinni lowo loosooti loonsanni hee'noommohu. Albaanni mitturi dinonke noonkeri dinona mangistete anga la'nayi lowo yanna mangistete ledo looso yenkenanni caqaccaqammayi keeshshinoommona kayinni mangiste konne bayicho loossine ka'ne umo'ne dandiiyye atikilte kaassinikkiro umo'ne dandiitinayina atikilte kaasse yitunketa umira dilawinonkena gedensa hananfummo gedensaanni dancha gede lawinonke. Mikiniyaatuno xaqqa'minanni hee'noommo, horonsi'nanni hee'noommo, hala'laduyiti horonsi'nanni hee'noommohu. Noo mirteno hirantayi no, dikkono dancha gede no, mannu fillaagooteno hala'lado ikkitewo daafira mannu fillaagoote ledo ninkera wodaninke saawamayi harihu gedensaanni hala'lado looso loosateeti loonsayi hee'noommo xaa yannara. Alatta Wondi quchumi giddo Reyooti lukkuwu maabari uurrinshaati kawi maabaru. Tantanammoommohu onteho, maabaru hanafinohu 2013 maarote diro Hamle agani giddooti tantanammoommohu. Hanafonke ka'neemmo woyte suuqo uminkeeti suuqi'ne looso hananfoommohu yaate. Mangistete widoonni Alatta Wondi katami Interpirayze tenne sheede addaraajja'enke tenne sheede mangistewi addaraajja'e kageeshshi sheede uyiteennanke loosonke hananfoommo yaate. Umi zuurera maalu lukkuwa eessinoommo. Maalu lukkuwa onte xibbe lukkicho eessinoommo. Onte xibbe caacurre shoolina ontu barra eessine hakkuri loosine gannaho gama hirroommo gama dikko hakkeeshsha ajjeenna wolewa base qayyarre wolewa worre itinsayi hee'noommo yaate maalu lukkuwa. Tini layinki zuurenkeeti. Layinki zuure quuphu lukkuwa sette xubbe lukkicho eessinoommo yaate. Sette xubbe lukkicho eessinoommo. Barru ontu xibbinni iske leyo xibbinna ontawu lukkuwi quuphi geeshsha qalama komine. Heeshshonke aana lawooxe abbinoommote yawo heeshshonke lawooxe afi'noommo. Kawiicho quuphu xaqqa'minayi hee'noommo. Uminke mininkerano quuphe xaqqa'mineemmo. Hasiissaa gabe barruyi quuphunni tirfitaata ninke uminkera afi'neemmo. Hasiisaricho assi'nanni hee'noommo heeshshonkera yaate ontunku. Bire loosu noonkekki yannara yawo heeshsho qeelanna heeshsho hee'ra ayirritaanka. Xa gini umikki loosino umikkiti gawe noohe daafo maabaruyi gawenke addaraajja'nayi uminkerano xaqqa'mine dancha coommitewo heeshsho hee'nayi hee'noommo yaate. Quchumu teessaanora Eessinanni hee'noommohu ቢያንስ barru 900 quuphicho እስከ 600 quuphichi geeshsha eessineemmo. Suuqqate baajaaje sase lekkata kontiraata amande doyissine annannaho suuqete hasiraahura hasiraa geeshshiha uyinanni lewu birra shilingete beenkanni hee'noommo. ጀመሮሙ 2013 dirooti ነው መንግስቱ liqi'noommo birra 150 ሺህ kumeeti ጀመሮሙ hakku 2013 dirooti ነው xa sase xibbe lukkuwa noonke sase xibbenni giddo leme xibbenna leya qala barru baala hakkuyi raansinanni hee'noommona መንግስተ birrano qola hee'noommo xa jammartine wori woriው 7500 ብር geya qolla hee'noommo loose hoonge qarrammoommo hee'noommoha bashshunku tamaare maassame kae looso diafi'noommo Hawaasa yuniversiteeti maassamoommo wole ጓደኞ insano onteho ninke mitte seennu no labballu shoolehona maassamoommohu tonaa dironke 2013 ዓመተ ምህረት ላይ ነው። ከዛ hakkuyi kae looso dinonke ከዛ ተዳጃይ ka'ne መንግስቴ ነው ኢንተርፕራይዜ ነው shiima lowo ድጋፍ assiteyoonke hakko digaafe 150 ሺህ kume adhinoommo insahu konne mine insaho uyitinewo hakkuyi ka'e maabiraateno wayino insa seekkiseyoonkena barru baala dagge la'anno hasiisanno digaafeno baalunku assira መድኃኒት xagicho hasi'neemmo woyte kaa'litaankena ክትባቴno insalla uyinanno ክትትል assanno qarru heedhuro insalla xa'mineemmo ninkeno ቢዝነስ ማናጅመንተቴቲ ግራጁዌት ያሶማሁ ዩኒቨርሲቲቴ ናዝሬተቴ ኮሌጀቴ ማህበሪንኬ ስሚ ኤስዲ ጎልደን ያማማን ነው። ኤስዲ ጎልደን ያ ያው ማህበሩ ሚቴኒ ስሙዬ ስጦታ ደስታ ወርቃማዋ በሚል ማለት ነው። ሀቴኒቲ ማህበሪንኬ ተቋቋመው ሀራንፎሞ ጥሪ ቶና ኦንቱይቲ ያው መንግስተቴ ቢራ ጣሚኔት ተኔ yuummante gede ani timirte gude tona 2012 ra timirte gude ofolle noomman kamine mangistete looso agadhay እና konne looso loosate anga saanteno qarriteyonke daafo xa konni maabaru giddo noo ooso ledo mitteenni mayira mangiste birra adhine mangiste ammachaacha'eo doogo noo daafo hakkoyi birra adhine maabaru mitteenni ikkine mayira birra liqi'ne adhine konne looso dananfeemmo yitaata mitte amaalamme xirri tonaa ontuyti konnericho birra xa'mi'noommoha gama birra uyiteennanke leyawo kume uyiteennanke iimaho no iimaho mito mitore lexxine konne looso halanfoommo። በዋናነት ninke uyinanni hee'noommohu xa juusetenna piizu በርገሬት አገልግሎቴeti konni katami giddo babbaxxiteyo agalgiloote uyinayiti no kayinni togoonni ispeeshaale ikkite piizanna bergere hattono juuseoo laweyoricho hakkiya qixxeessitawo ድርጅት hakkiya dino ninke tenne anfummoti xa lowo manni lowo woxxaate piiza xaqqa'mate bergere xaqqa'mate juuseoo agate hawaasiraati honite adhawo hattee baala lamin kabiichu ninke loonse tene agalgiloote hasihantaata ikkituro manninkera dagankera tenne agalgiloote mayira darunsineemmo duyineemmo yitaata assanbeeti tenne baxxiteyo ispeeshaale assine ninke juusete piizuyi bergaretenni hananfoommo hananfummo kawa xa tonaa onte barra hattooti hananfummonkunni looso dancha እንቅስቃሴቲ noohu በጣም lowo manni ispeeshaale woxxaate hagiirraamma hagiirraamma ikkiteyo togooricho xa woxxaate aga hasidhawo ita hasidhawo tazinaanna'a hasidhawo tazinaanna'anna aga hasidhawo woyte lowo lowo barra hiikkiraati adhawo hawaasira woyim babbaxxiteyo katammaati adhawo xa hattee hattee ninke hoolloommo daafo ninkewi afidhawo daafo kataminsara afidhawo daafo ilanteyo baattora afidhawo daafo በጣም hagiirraammaho lowo manni ninkenu ደግሞ በጣም ደስተኞታው mite ninke ተጠቃሚ ikkinoommohu loosu dinonke yine beetesabete qarra ikkineemmo ninke hakkuyinni fulanke umosi tamaarre daafurre ka'ne xaano loosu dinonke yine qarraho ba'nummo yineemmonte hatteenniiti ninke ተጠቃሚ ikkinoommo xa timirte agurte noo ማህበሬቴ giddo timirte agurte noo ooso no anino ማናጅመንተቴ ቢዝነስ ማናጅመንተቴ ግራጁዌት asse noommahu እና xa loosu iddile faxaranteyonke daafo በጣም hagiirraammaho ninke. Teno albillicho loosonsa halashshate noonsa ajuujarenna maatete irkiratenninna mangistete looso agadhatenni qinaabbino injonni addi addi dani handaari looso kalanqe loonsiro meessaneetinni sa'ne woleho ikka dandiinannita coyidhino. Hirreemmorichi xa tsoomu ea hoogatella ikkiina tsoomu ea woyte xa xa kayinni noohu 2 kumi geeshsha hiramanno. Tsoomu eanno woyte tsoomu eanno woyte 9 kuminni iske 6 kumi geeshsha hiramanno. Dikko duucha no, babbaxxiteyo base daggawo. Dilluyi daggawori no, mittu barri ilama babbaxxiteyo jimila itaari no. Axxaqaalaye mitte higge hogophite hadhanno yaate. Dilla hogobbe hadhanno, Shaashamanne hogobbe hadhanno, kawiichi dagge katamu giddo iillishshannori naggaadde shoole qoame naggaadde no, hakkuri dagge adhitaari no. Insa tarakkabbawo gudisse hakkuyi gedensaanni hizbe tele uyineemmohu ledo mare kaeentinni 6 kume birra ikka. Lowo geeshsha soorro no yee hedeemmo. Majammara e'nanni woyte dilawannona e'nihu gedensaanniiti lawaahuna. Ninkeno looso hoonge wedellichimmate yanna hee'ne looso hoonge hee'noommona kayi tenne loosu kalanqe ka'ne loonseemmo gede kaayyo uyinonkehu gedensaanni e'ne mereero iillinummo gedensaanni woxe kiira jammarrummota hagiirsiisinonke lowo geya. Umonkeno dandiineemmo gede assinonke, hassaawenkeno qayyarreemmo gede assinonke, lowo geeshsha tashshi yiinonke. Mikiniyaatuno mangistetewiinni afi'nannihu aganunni afi'nannina kini kawiicho afi'nannihu yanna baala afi'nanni barru baala barru baala afi'nanniti gawe noo daafira tenne gawenni hassaawenke qayyarante kaeentinni limaate woyim latishshaho zoortino yaate. Manna anga la''ate woy mangiste calla yoratenni loonse ka'neenti lophate, loonse ka'ne gobbanke qayyaratenna loonse ka'ne qooxeessanke duushshate lowo geeshsha hedonke dancha ikkite leeltino. E'nummo gedensaanni tini leeltinonkehu inna konni kairano wedellu looso loose kaeentinni uminsa umonsa dandii ikkiro barru baala afi'nannihu looso loonsihu gedensaanni looso loonse ka'ne umisi looso loose looso kalaqe loosihu gedensaanni umosi dandaa dandaanno. Manni anga afi'nannihu aganu afi'nanni roore barru afi'nannihu jawurichi hee'ra dandaanno daafira barru baala afi'nannirichi lowo geeshsha tashshi yaanno. Meessiho aneho yinoonnirichi roorehona manni anga la'nannirichi diduushshaho lowo geeshsha. Inna togoo gari noona ninke kayinni e'nummo gedensaanni leellinonke gari bexaami tashshi yaanno. Afi'neemmo gawe noonke loosi e'ne ka'ne giddo ea umisenni lowo geeshsha tashshi yaannote. Babbaxxinorichi xa shiimaaddurichi no giddo boheo laweemmeri noona hakku boheo hawadi yannara lowo geeshshaati tashshi yaanno. Inna loworichi noona konni kainohunni assaawenkeno minenkeno lowohunni duuwu yitino. Inna hudeteno gantoommo, manni anga la''ateno gantoommo. Konni ka'irano wedelluno manni anga la''ate mangiste la''atenni roore looso kalaqqe ka'eenti loosse umonsa dandiituro danchaho yitaati no. Xa konni yannara umi looso bati'ra woyyita ani yeemmohu umi looso woyyita mikiniyatum umikkira loosatto jawaate loosatto umikkira ikkitiro xa ninke afi'neemmohu xaahura shiimaho ግን ምናልባት ወደፊት woyyita yine afi'neemmo ምክንያቱም xa ninke loonsayi hee'noommohu afi'neemmohu noona hakku ደግሞ lexxine ka'ne lukkuwano lexxineemmona የተሻለ ነገር ይኖራል ብዬ አስባለሁ። መንግስት uminni hakko konne baala massame daggannohura looso qixxaase dafa ምክንያቱም ብዙ ሰው ነው ያለው lowo mannu noona hakkuyi daafo uminkera ተማሮምmohu knowledge noonke ninke ተደራጃኔ mitto ikkitine woxxaatetena loosa woyyitanno. Dikkote ledo amadaminohunni ninke uminke widoonni chaallare assinayi hee'noommo. Xa quchuminke giddo konni faranjete quuphi dirosami hakkeeshsha ninke umi mannaati. Bire jammartera agurte hadhino xa ninke hananfummohunni xa ninke umi mannaati. Doyissinayi tuyinayi hee'noommo. Doyissinayi suuqete hasidhinayi yinayi lee birranna shilingete qinnaashete rosse koye katami'ne giddo quchuminke giddo amarrantoommohona rosse yinayi danchahona xaqqa'minayi uyinayi hee'noommo. Kawira daa gede ደግሞ katammate taappeelluwa laxxanfoommo. Istiikare baajaajubate aana motorrate aana istiikare laxxanfe business card loonse suuqqate uyinayi hee'noommo. Addaraashanke tsaanfe yaate loonseemmota teessonke tsaanfe business card assine beenkayi hee'noommo. ያው rose danchu huneti qaxxala ikkiro yaa kawiichira daa adhansa digattawo. Quuphu darajasi agareeho. Faranjete quupheetinna minshayi quuphe dikkeyo darajasi agareeho. ተመጣጣኝ quuphe ikkeyo daafo aye mannino xaqqa'me dancha afirara dandaanno. Wolu wedellira sayiseemmoti xa mannano mangisteno agadha calla dihasiissanno. Baalunku wedellu umisi looso kalaqe loosa dandaanno. Kalaqe loosa dandaanno. Xa konne ontawu lukkichono ikko xibbe lukkicho barruyi mittu manchi umisi tadaraaja hoogiro wedella ikki geeshsha loosa noosi yannasi doda noosi. Dondayi yannaati wedellu yanna yaa wedella yaa dondayi yannaati. Daafurre loonse hunkuunni intayi yannaati. Leza ቢያንስ baalunku wedelli mangisteno mannano anga gadhante busha hosante togoo looso kalaqe tadarajae togoo looso kalaqe mangiste suuqon assitusiro suuqon assa hogguro woliwiino adhe togoota sheede mangiste tadarajae adhe togoo looso irbaata loose qayyaramiro yitaati no hedo. በጣም ሄረ dandiinay ማለት woyyiteewota umosi heera dandiinay woyyiteewota xa ninke xa ayimironke ወይም ደግሞ ህሊናንke mitte direction calla la'neemmohuniraati xa tamaarray tamaarre gundiro ቀጥታ ሀሳባዩ baala manna ወይም baala ooso baala tamaare ikka hogguro umosi አብዛኛ ተማሬ gudde ka'uro mangistete loosooti agadhitawo mangistete ግን mangistete looso calla mangisteno agadha dinonke mangiste agadhinikki uminke faxxarre xa ninke kuriuu juuseoo loonsoyikki loosooti loonsoommo babbaxxiteyo loosino gana loonsoyikkihu babbaxxeyo loosino mangiste dancha iddile ammachaacha'eyo hattee ammachaacha'eyo iddile xaqqa'mine ተጠቃሚ ikkine ወይም ደግሞ hatte iddile harunsi'ne babbaxxeyo looso loosa dandiinay timirte guda mangistete loosira calla dikkeyo timirte guda ani xa business management tamaroommo hiitto asse biizinese'ya hiitto assine tenne dirijjite hiitto asse manage asseemmaro hatti timirte xaqqanteyoe yaate timirtete tamaroommohu mangistete looso calla agadhate ikkikkinni babbaxxeyo looso umi'ya faxxare babbaxxeyo looso faxxarre togoonni loosateeti timirte tamaarrayu kiina timirte tamaarrayu mangistete looso ወይም mangistete ጥገኛ calla ikkine looso hoongiro mangistete assaabbanbara mangiste togo ikkite togo looso ho'litunke looso uyitunke looso aa gibbunke yine mangistete calla assaabbaba dinonke ninke uminke faxxarre looso loosa dandiineemmo mangistete looso loonsinki heerano dandiinayi woyyiteyote umosi heera dandiinayi xa shiimuyti jammarre hananfe hee'noommo xa shiimuyi togoonni hananfe hee'noommo dancha kastamereno noonke hagiirraamma kastamere noonke albillitte assambeemmoti jabareeti albillitte konni katamira umosi lowo ቅርንጫፍ heedhankeraati assambeemmo xa mitu manni በጣም ብዙ challenge asseyonke ሆነ ወይም ደግሞ badhera hingeemmo gede assitaari በጣም lowo coye no mite katamaho kuni dironsoyi rosichooti kassartinara dandiitinayi togo ikkitinara dandiitinayi yaannohu mannu umisi hedo babbaxxiteyo አስተያየት mitu ደግሞ appreciate ነው assaa babbaxxiteyo challenge heedhara dandiitawo ግን ninke assambeemmoti maati badhera higa calla badhera higa ikkikkinni ko katamira lowo ቅርንጫፍ heedhaanke gede konni katamino sa'ne productenke ወይም ደግሞ harunsineemmo loonseemmo looso babbaxxiteyo katammara xa shiimammaadda katamma no bursaoo laweyori xexichaoo laweyori togoore hakkeya anfoyekkiti tenne product anfoyekkiti katama babbaxxiteyo katama bansa daayyeoo labbeyori bursaoo xexichaoo labbeyori boonaoo labbeyori hakka hingeno harate hassaabeeti ninkera noonkehu ikkina badhe hinge ganteemmoha ikkikkinni albillicho babbaxxiteyo katammara umosi qirincaafe fanate hedooti noonkehu. Dandootenna interpirayizootu latishshi biiro layinki sooreessinna quchumu loosu kaayyo kalaqonna sagaletenni umo dandoote handaari sooreessi kalaa Taariku Doonqihunna biirote qara sooreette Baabba Hageretsiyooni Abbebeti wedellaho loosu kaayyo kalaqate biirote gede loossanni afantannorenna bocu dirinnino hala'lado looso loosa dandiitinota xawissino. Tenne yannara qoqqowinkera loosu kaayyo kalaqo ledo maati loosamay noohu taate ledo amadisiisaminohunni qoqqowu gede quchumanna baadiyyetenniti looso wedellaho kalanqayihu hattono qoqqowo quchumaho kalanqayi loosi wedellaho calla ikkikkinni qansootaho nooti kalanqayihu wedellaho yineemmo woyte dirisi tonaa settunni sajjina shoolu mereero noohuranna hattono qansootaho quchummate heedhawo qansooti fiixa wogane woxe afidhinokkirira looso eessate mixi'ne sajjina ontunni layina lamu diri mereero nooriraati looso kalanqara borreessinayihu. Konne borreessinayi woyte ayeeti looso hongohu taataati balanxe borreessinayihu. Wedellano ikkiro borreessinayi woyte umihunni yuniversitetenni maassame fulewa wedellaati borreessinayihu. Hakkii sunfe dippoloomu deerri maassanteyoore hattono tekiniketenna ogimmate uurrinshubbayi maassante fulteyoore borreessine amande looso kalanqayi hayyooti noohu. Hakkuyi gobbaanni mitte kifile kayise nooreno loosu kaayyo kalaqora borreessine amande borreessinayi woyte quchumu loosu kaayyo kalaqo widoonni borreessinayi woyte mittu mereershiraati borreessinayihu. Mittu mereershi Sidaami qoqqowi gede noonkehu mittu mereershi owaante utaa uurrinsha noonketi settayina onte mittu mereershi uurrinshaati nooti. Tenne settayina ontente mittu mereershi owaantera looso kalaqateeti borreessinayihu. Looso kalanqayi manna hakko borreessineeti loosu kalanqayihuna konne kalanqara borreessini woyte hala'ladu qarri xaadeyonkehu nirono ikko tayxe xaadeyonke qarri konneeti yinayikkihu betele filote ledo amadisiisamehunni wedella fillayi woyte isi ayeti looso kalanqayihu ayeraati looso kalanqayihu yinayiri lowo geeshsha xa'mo kalaqaareeti ikke keeshshonkehu. Looso kalanqayisi wedellichi borreessamikkinni looso kalanqoyisihu loosu noosi manni daye mittu mereershira borreessamanna konne manna bade filate lowo waagaati, lowo baatooshshe baatisiisanna keeshshinoyi. Konne keeshshinummo woyte sasu shoolu daninni buuxo assateeti wo'naalloommohu. Albaanni ripoorte quchumunna woradu gashshooti soyino ripoortubba la'neemmo woyte duuchuri xaadeyokkiri halaalanya ikkiteyokkita daggannaati la''ate wo'naalloommo. Biironkeno Sidaami dagoomu qoqqowu mootimma gede haaro assine tantanneenna haaro gari tantanantu kawano baxxeyo garinni tarate dandiinoommo. Konne kapho gatisate hajo la'aasikki manni tantaname daate, hajo la'aasikki manni filameakki gede, hajo la'aasikki manni borreessamakki gede assate hala'lado sharrooti assinohu biirote gedeno ikko handaaru gedeno assinummo woyte konne hala'lado sharro assinummo gedensaanni bashsho kiirote sonkayenke ripoorte su'munni mannu su'minni su'misinni ahaahu geeshsha hiitte yuniversitera fuliyo, hiitte yuniversitera rosiyo, hiitte kolleejera rosiyo yitaata, hiikko qaxanniho yitaata ollaasi bande su'misinni woradu quchumunni abbinummo woyte batinye kiirote aana badooshshu kalaqamino. Konne qarra tirateeti lowo yanna adheyonkehu Sidaami dagoomu qoqqowu mootimma loosu kaayyo loosunna dandoote interpirayizete latishshi biiro gede lowore yannanke iteyonke loosi mittunna waannu filote aana noo mitiimmaati. Tenne filote aana noo mitiimma tirate wossaanyenna qulfe ikkiteyooti woradaho ikko quchumaho nooti istiringete komite no. Hattee likke tekinikete komitenna manaajimente tenne hajo hajo la'ansa bissa ledo halantayi keentayi hadhaha ikkiro konne qarra tira dandiinanni yitawote su'mu zirzirenni abbinummo kawa lawishshaho ninkewa digirenna dippolooma xa quchumu handaari Sidaami gede sonkoyenkehu umo quxurete sonki woyte 11 kume manna sonkoye. Xa kayinni su'mu zirzirenni hiitte yuniversitera tamaariyo, mayi korse, mayi rosi dani tamaari, tamaare fuleyoti mamooteti tamaare fuli diri maassamihu yine xa'mine ka'ne ollaa qawaletenni borreessine su'misi abbinummota 6 kumi manni callu dayino. Honsu kumi manni kapho ikkeeti gatino. Togoore buunxe abba hoongayi woyte gobbaanni daabbo taare hooginohu, uduunne qayyadhaare hooginohu, kaalse qayyadhaare hoogino manni, hallosi qawattote duudhe usudhe reyino manni hee'reenna woxe afi'rino manni eao hayyo kaayyooti albaanni keeshshitino. Tenne hayyo mure hunate manna su'misinniiti balanxe wedella loosu giddora eessate balanxe filotenniiti taashshate jammarroommohu. Loosu kaayyo kalaqate hajo yaw mitte biiro looso callano ikka hoogiro ninke biiro loossaahu qineessate loosooti. Heedhawo injo shiqishate qixxeessate loosooti. Hattono hajo la'awo bissa ledo loosu minnano ikkito mootimmateno ikko mootimmaame ikkitinokki uurrinshubba ledo xaadde wedellaho ikko qansootaho loosu injo kalaqate hasiisawore shiqishate. Tenne ledo amadaminohunni konni diro haammatu wedellirano hatto qansootaho loosu kaayyo kalaqeemmo yitaataati mixi'ne hananfoommohu. Mixonke konni dirira umo filo assinummo wote wedella honsayina shoole kume konni diri fillayi yinayitaati amande e'noommohu. Sai dirono jeefishsha la'neemmo wote yaw hakkuyi alee hara dandiinoyina konni diro kayinni uurrinshu loossa aana calla illachisha hasiissannonke yitaatenniiti. Korkaatuno hegeraamo ikkinokki loosinni bobbakkino wedelli qolte wirro lamu sasu aganinni leewu aganinnino ikkara dandaanno. Xaphoomu mittu diri woro ikkino loosinni bobbakkawo wedellino ikko qansooti wirro looso hoogginore ikkitawo daafira tini zorro zorro looso kalaqa ikkitukkinni iseentilla. Loosu hoongi diru kiiro wirro daanni borreessamaha ikkinohura hegeraamo ikkino loosi aana calla illachinsho yinayitenni honsayina shoole kumeeti wedella filate mixi'noommohu. Ikkollana kayinni sai yannannino wirro hige daannori noo daafira Xaphoomunni 110 ikkitanno qansootanna wedella fila dandiinoonni. Qansootanna wedella yineemmo woyte yawu wedellu diri giddo noohunna nookkihu mitteenni noo daafiraati ko gari kayiseemmohuna. Konni mannira mootimmate deerrinni noonke injo baalanta horonsira hasiissanonke towaataati amandoommohu. Loosu kaayyo kalaqate loosi shota gede assine la'neemmoha di''ikkino. Kalqete deerrino ikko gobbanke gedeno la'neemmo woyte baalankawa lowo qarra ikke nooho yaate. Mitte gobbara mitte mootimmara umosi dandiino jawa fonqolooti yaate. Konni albaanni noota beteley ninke widoonge dange la'neemmo woyte loosu kaayyo yaa qaxaramate yitawo hedo noo daafira 110 kume ikkawo manna bandoommoha loosu giddora eessate hajo shiimu garinni tasaakka'awota di''ikkitino woyim guma abbitawota di''ikkitino. Konni kaiminni filoyiwi ka'ne la'neemmo woyte target group calla illachishiha ikka hasiissannosi. Mayira tenne yannoommohu looso afi'rinohuno e''e looso hooginohura qixxeessinoonni injo horonsi'ranno daafira. Looso hooginohu afi'rara hasidhino hasiissino liqoo adhe ba''aahura looso hooginohu afi'ra hasiissannosi loosu base baattono ikkito mine adhaahura ninkera kayi wole widoonni looso hooggino qansooti haammatu noohura tinino ninkera qoqqowi gede miinjinkera ga'labbonkera addi addi poletiku hajora mitiimma kalaqqara dandiitanno daafo. Konni kaiminni loosu hoongi mitiimma fula hasiissinonsa yine woyim horaameeyye ikka hasiissinonsa yine hendayirinna ammannayire garuyi file abba lowo yanna xa'mitawate lowo loosono xa'mitawo hajooti. Korkaatuno deerru deerrunku noohu hakkuyi deerrinni halaafinatu macciishshameennasi halaalaancho looso calla loosate qixxaawehonso diqixxaaweho yinayita la'nayi woyte karsamaari noo daafira. Konni kaiminni target assinoommo group aantete hasaawa hasiissanno. Bandi gedensaanni deerru deerrunku hasaawa assa hasiissanno. Korkaatuno wona yuumma laooshshi noo daafira qaxarama hasiissannonke. Qaxarama hoongummoro heeshshonke woyyeessine danfeemmo. Wole widoonnino ronse gunde kageeshshi diro daafurre yuniversite e'ne anninke amanke kagee waaga baate kaeenna dange wirro ninke daafursawo loosira ea dihasiissannonke yitawo hedono noo daafira. Tenne baala soorrate mootimmate gede noonke aqime woyim noonke xukanna injo reqecci assine leellinshe maati assinammora dandiineemmo tenne yannanni. Qaxara dandiineemmonso addi addi kaayyo afi'noommota horonsi'ne loosu kaayyo kalaqa dandiineemmo yinayite aana sumuu yaa hasiissanno. Togo yinayi woyte mootimmate gede qaxara didandiinanni yine lallamboyi lallawi dino baxxeewo. Seera worreno uurrinsoyirinna murroyiri dino qixirete hajo xaa yannara. Xaa yannara calla ikkikki sai dirono diuurrinsoyi. Sai dirono ikkiro qixireno ikkituro mereersine qaxarro yinayi garinnilla ha'noyi. Xa kayinni hakkeeshshi kaayyo nafa dinonke konni diri giddo. Korkaatuno seedu dirira mootimma kalaqantunku la'neemmo woyte umosi qaxara dandiinoyi manni 100,000 wo'minokki mannaatilla. Xa kayinni ninke mittu diri giddo 100,000 ale ikkeyohaati looso hoogeyo manna bada dandiinayi hee'noommo. Mootimma qaxartu yinirono 1 2 kume saeyo manna qaxara didandiitawo xaa yannanni. Hakkuno ikkara dandaannohu madawe heedhuro madawete amandoyi damoozu heeriro dagate mootimmate mini giddo uyinayi owaantera mannu wolqa hasiissuro callaati. Konni kaiminni konne alba rosamino garinni wedellu rosonsa gudde maassante higgawo woyte woroo haa'ne ka'ne mootimmate loosu mine bobbaanseemmo yinayiri mitiimma ikkayi dayino daafira. Gede loosu kaayyo kalaqate noonke kaayyo maati yitaataati bandoommo. Maati quchumu handaarira noonketi yitaata Bandummo woyte mitte industiriyaale paarkeeti Hawaasiti. Industiriyaale paarke hala'lado wedella quchumaho heedhawota horaameeyye assa dandiitawo gede hala'lado insa ledo mitteenni gutu mixo mixi'ne kageeshshi manna hasidhawo hasi'neemmotaata gutu mixo mixi'neeti hee'noommohu. Layinkihu xaano injote yine gande bande adhinoommohu noonke kaayyo industiriyaale agro pirosesingi paarke Yirgaalamete yaate. Hakkono haammata looso uurrinshatenni eaha batinye wedella eessa dandiinanni gede hajo la'ansa bissa ledo mitteenni guto mixo mixi'ne 10,000 wedella hakkiicho eessateeti mixi'ne hee'noommohu. Hakkoye callano dikkino, gizu pirojekitubbate yineemmoti mangistete gizu pirojektete yineemmoti babbaxxitino konistiraakshiine aana tasamarra'anno wedella assamarra'ate na mangistaawe latishshu latishsha loonsayiti no mite mite biiro lawishshaho quchumunna latishshu biiro ledo amadisiisaminohunni mangistaawe ikkitinonna mangistaawe ikkitinokki uurrinsha kaa'lane loonsayi loossa hala'lado no quchumu giddo gimbaatu looso loonsayiti no. Xirrit maafiriya woyim tenne kaimaho ikkawo handaarinni looso bobbansayiri no. Giriinerete, kobilistoonete loonsayi woyte UIADP yinanni pirogiraame no. Tenne pirogiraame loonsayi woxe no wedellaho aana hosa hasiissanno yitaataati hala'ladu. Nirono hakkuyi garinni haammatu wedellira looso eessine galloommo. Tayixeno xa Hawaasi katamira la'neemmo woyte lamala sette xibbe sa'aa wedella tenne loossara eessa eessinayiti hee'noommohu. Hattono Yirgaalamete ikko Alatti katamira tini pirojekite loossaha ikkino daafira konneno kaayyonkeeti yine adhine ka'ne kawaani dagankera quchumu latishsha quchumu latishshi biiro loosidhanni heedheenna kawaani ደግሞ dagankera wedellaho looso kalaqa hasiissanno yitaata amande mittu kinchi lame ceicho yinanni garinni kaayyo assine adhine ka'neeti loonsanni hee'noommohu. Konne calla dikkino loonseemmo woyte wona kayisummonte gede noonke elto maati yineemmoti maidinubba noonke quchummateno baadiyyeteno hattono hayaqe Hawaasi hayiqeno injote yineeti adhinoommohu hala'lado wedella looso eessa dandiinanni. Konne eessineemmo woyte maati looso eessa dandiissaanke yitaata gutu ledo mixo mixi'ne ka'ne loosu giddora eessa dandiitawo latishshaame sekiterubbaati noonketi. Tini doogo, way, katamu limaatenna konistiraakshiine te biiro, gibrinnu, aasunna qulxu'menna saadate latishshi biiro ledo halamme hala'lado mixo mixi'ne loosu giddora eate tenne biiro ledo halamme loonsummoha ikkiro haammata wedella loosu giddora eessa dandiinanni kaayyo nooha ikkino daafira kurino injote yine amandeeti loosu giddora e'noommohu. Mayira tenne biiro wonanku kayiseemmo biirora mangistete mootimmatenni hala'lado womaashshaati gaammayihu. Mayira dagate loonsayi latishsha loonsayihura haammata woxe gaammayi. Konne gaammayi woxinni wedellu loossawo looso loosiinse kawaa dagate latishsha abbinayi hee'ne kawaani dagmo hakkoye latishsha loonsayi doogo aana wedellu loossawo kaayyo kalaqa hasiissawo yitaatenni danchu rosichinna dancha kaayyo gede assine adhineeti loosu giddora eate wo'naalloommohu. Konne loonsummo woyte filo fille quchumu handaarira sajjiina lee kume wedella filleeti loosu giddora e'neemmo yine mixo mixi'noommohu. Konni giddonni looso kalanqeemmo yine tayxe mixote gede amandoommohu sajjiina lee kume honse xibbenna lee wedellira looso kalanqeemmo yineeti e'noommohu. Xaa geya leewu aganira kalanqoommohu tonaa sase kume mitto xibbenna sette mannira looso kalanqeeti hee'noommohu. Konne la'neemmo woyte xibbunni lowo geya woffi yeeti leellaahu. Kunino woffi yee leellate dandiinohu wona yinummo gede filo yannanni fille ka'ne halaalaancho tikikkilenya filo afi'ne ha'noommoha ikkoommero hala'lado konni roore ha'ra dandiineemmo kaayyo noonka. Filote aana menneshaho noo qarri amadinonkehura konne qarra tirre taashshine ka'ne ha'rate yanna adhinonke daafiraati tini gumulonke woffitinohu. Kayi xa sunfe ha'neemmo woyte hala'lado looso loosa dandiineemmotaati nooe. Konne calla dikkino, wonanku kayiseemmori kaayyote gede amande looso eessineemmohano ikkiro wole tantanotenni addaraajja'ne paakeejubba doorre woyyitino paakeejenni doorre ka'ne looso eessineemmo hayyooti nooti. Wole qoqqowubbano la'nummoro xaa yannara konnericho assa didandiitino. Noonke injo maati yinayita seekkine sumuu yaa hasiissanonke wedellinke ledo. Noonke injo doorantino paakeejubbanni yannate ledo xaadinohunni dikkote ledo amadamewore liqoote deerra woyyeessine hatteeno xiinxallo kaima assino garinni woyyaabbinota assine insa roore horaameeyye ikkitara dandiitanno, gumaamma ikkitara dandiitanno injo kalaqa callate. Konnira assinanni hee'noommohu xaa yannara hasaawatenna qajeelshunnino sa'ne konni alba gumaamma ikkinoommonna ikkinoommokki paakeeje bada hasiissinonke. Konni kaiminni gumaamma di-ikkitino yine bandoommori no xaa yannara. Yanna yannate kiiro wedellu tantananturono kayi guma abbitukkinni diigante ba'aoti paakeejubbano mite mite. Kuriuu bande xaa yannara kayi harissankera dandiitawota doodha hasiissanonke. Harissaonke yine amandoommotino shiimu deerri la'nummoro tayixe lewu diri albaanniiti xiinxallo assinoyihu dikkoyita. Lewu diri albaanni xiinxallinoyi dikko garinniiti liqoo uyinanni hee'noyihu xaa geeshsha wedellaho. Lewu diri albaanni wodiidi qoqqowi xiinxallihunni. Konni garinni ninke wedella loosu giddora eessinayi horaameeyye assineemmo yinanniti qarrissawo daafira mootimmate gedeno taashsha hasiissaankere taashsha ninkewi agarantahura xiinxallo assine wirro mitte mittente paakeejera mageeshshi liqoo aa dandiinanni yinannita haaroonsate loosooti loonsoommo woyyeessate. Wole widoonni wona gumaamma di ikkitino yine bandummo paakeejubbano giddoyi fushshine kayinni albano rosantinokki paakeejubba lawishshaho wedellu tenne tennenni tantanama didandaanno yee alba wodiidi qoqqowi hooleyorino kayi wedellu tantanamate hasidhawo paakeeje loossurono gumaamma ikka dandiitaati. Kuriuu baala badate looso wirro haaru garinniiti dikko xiinxallate looso loonsoommo. Kuriuu baala qoqqowinke giddo noo loosu hoonge mitiimma tirate mootimmate gede ha'nanni hee'noommo harinshooti. Ise calla ikkikkinni konni albaanni amandayihu aleenni liqoote hasiisawo woxeno qoqqowu gede amandoyi konni dirira. Ero ikkewo garinni yaate sai dirira amandoyihunnino la'nummoro. Kuni noonke qarra mageeshshi geeshsha tidhate loonsayi hee'noommorooti leellishawo. Wole widoonni konni albaanni liqoo qolsiinsayi hakkoye qolle ደግሞ wedellaho uyinayiti ha'nayihu. Isono woyyewo gari loosateeti hananfoommohu xa. Liqiire kae wona yinayi garinni target groupete gobbaa ikkehuno adhe minira reehuno dureessu adheno baehuno mootimmate loosaasine ikkite heedhenni looso hoogewo wedellira shiqinshoyi liqoo adhite kae higgeworino kuri baalanka dandaami deerrinni xiimbe ha'ne hakkoyeno qolsiisate looso loonsayi hee'noommo woyyewoho yaa dandiinanni. Agarreemmonna hasi'noommo deerrino ikka hoogiro xa noonke qarra tidhate kaima ikkaworeno afi'nayi hee'noommo xa hakkaanino. Kuri baala gamba assine suuqote widoonni daggawo woxeno gamba assine wedellu loosu hoongi qarra tirate hajora afi'noommore baala hosiisa hasiissaanke taotenniiti loonsayi hee'noommo konni diri giddo. Tini mootimma liqootenni woyim woxe hasiisawo gari shiqishshe loosu kaayyo kalaqate hadhawo harinsho giddooti. Wole widoonni kayinni woxuno hasiisikkinni addi addi injo noonke ninkera Sidaami gede. Baattonke ruukkashshote ikkiturono kayinni umihunni hee'noommo qooxeessinke umise addi addi injo noonkeho. Qaru quchumino mule heeranke woyyewo quchumino noonkere ikkankenni addi addi sa'aa higaarinni horonsi'neemmori kalaqamu uyinonke jiro injubba duuchate noonketi. Qooxeessinke woyyewo yeemmo wote xa la'neemmo wote industirubba hala'litayinna lattayite hadhayi noo qoqqowinke giddo. Lame jajjabba industirete paarke noonke. Daayyeno noota sayikki assine la'a dandiineemmo. Hakkiichino lowo wolqa amada dandaannowaati. Xaa yannara wedellu e'e base uyineennansa qaxarante loossaahuni gobbaanni uminsanni tantanante maamara kalaqidhe giddo base uyineenna loosidhayi noo taati la'a dandiinanni. Irgaalamete raatto. Hawaasi industirete paarke hala'lado mannu wolqaati amaddeyonkehu ninkera. Haaru garinni xaano muli yanna looso hanaffaati hoccu industirete paarke no kowiicho hanaffeeti noo. Hakko deerrano iilliteyokkiri kiirre fulleemmokki industirubba hallanyuyitano ikkituro kalaqantayti noo. Tini ninkera Sidaami gede jawa injooti. Tenne baala horoonsira dandaanno wedellu. Tennera kayi ninke widiidi agarantahu ikkado ikkewoha industire hasidhawota mannu wolqa qixxeessate. Kunino qoteho amande loonsayi hee'noommo loosooti. Taalo assine yaate. Manna qajeelsine ogimma afirawo gede assine industire hasidhawo ogimma hiitteeti taata bande hakkuyi garinni hasidhawo yannara yanna agarre shiqisha hasiissanno. Kaayyo kalaqo ledo amadisiisaminohunni hiitto assineeti irkinsayihu qoqqowuno ikko ogeeyye taatera ninke aganu kiiro harunsonna irko assineemmohu woradda Woraddano hatte likkeeti harunso assitaahu. Wona yineemmonte gede quchumu loosu kaayyo kalaqo loosi loosamaahu mittu mereershi owaanteraati. Hala'ladu loosi loosamaahu Sidaami giddo wona kayisoommo settayina onte no. Tenne settayina ontenteraati goofaahu. Coyi baalunku goofaahu. Liyyeeta loosu kaayyo kalaqora filo assinayihu, filloyiha tantannayihu, tantannoyiha bizinesi pilaane loonsayihu, bizinesi pilaane loonsoyiha liqoote shiqaa gede assinayihu, liqoote shiqinoha loosu giddora eessinayihu, loosu giddora ei gedensaanni shallagote diriirso assinayi woy hisaabe zirgaata yinayiha hakkichinni odiite assinayi, odiite assini gedensaanni deerru reekko assine xiqaaqin manufakcheringete woy shiimmaadda manufakcheringeti shiimmaadda interpirayzeeti yinayiwichinni mereerima eessinayihu hakkichinniiti industiriyaalistootu fultaa gede assine kilaasterete maikalaati harinsayihu. Hakku loosu katamu handaarihu baalu goofaahu mittu mereershiraati woy andi maikelete agilgilootera uyinanni baseraati yaate. Konne ninke aye woyteno tirkinseemmo harunso assinayihu ninke aganu kiirooti sonke qoqqowu ogeeyyeno biirote gedeno massagaano kilaastere gaa'mine ha'ne irkinseemmo. Tenne likke woradaho noohuno tsifetete minira noori borrote mine massaggawo ogeeyyeno ikko massagaano irkisano daggafa hasiissawo interpirayze tenne likkeeti. Tenne irkinseemmo woyte wedella horaameeyye assineemmokkiha ikkiro qarrisara dandawo. Irko hasiissawo, qajeelsha aa hasiissawo, industirete ekistenshiine silxana aa hasiissawo. Mitteenke loosu giddora calla eessinoommo yinummoro hasi'noommohu mitteenke calla wedella loosu giddora eessine agurate ikkikki wona kayisummonte gede hajo mayikiro ikonoomete hajo ikkitino daafira, hajo miinju hajo ikkitino daafira, hajo gobba soorrate hajo ikkitinohura, hajo Sidaama soorrate hajo ikkitinohura lophitewore umonsa woyyeessite wole manna woyyeessitanno ilama wedella interpirayzete, quchumu gibrinni, industirete, owaantete woyyitewo ilama kalaqate, woyyino wedella kalaqate harunsonna irko wossaanyete yitawotaati ninke ammanneemmohu. Tenne aana gibire melseno uynanni ha'neemmo. Sasu aganinni gibire melse uynanni ha'neemmo. Gibire melseno kuni deerri tumote dawaro yaate. Tumo dawarrayi ati ko deerra nootto yitaata mitte mittente mewaaqirera kullayiiti ha'nayihu. Wedellu lao ledo amadisiisaminohunni hala'lishine xaano loosa hasiissaari no, hasaawano hasiissaahaati lawaae. Mittu woradira lamu sasu kumi manni qaxara maassame daanni no yuniversitete. Hallanyu yuniversitubba agurranna mootimmate yuniversite calla Sidaamu gobbate gede ontaa yuniversite aleeti nooti. Tenne yuniversitubba giddoyi maassame fule daanno manni mittu woradira lamu kumi sasu manni daanno kumi daanno. Daannoha ikkiro me''e madawe heedhanno hakkiicho yinummoro tini xa'mo qolle didandiinannite. Madawe heedheenna nafa bejete heedheenna nafa qaxarrayiha ikkiro tayixe qaxar dayino manna tayixe qaxarre guda dandiinanni. Gini daanno diro qaxarre gunde didandiinanni. Ko'o diro qaxarre gunda didandiinanni. Madawe dino mitte higge amadantanno gooffanno. Kayinni madawete aana qaxaramme calla loosu kaayyo kalanqayi yineemmoha ikkiro assineno didandiinannireeti, dino anfannireeti. Noo madawera qaxarroonke yitawo gimgama dikkino. Noo madawera qaxarroonke yaanno hasaawa dikkino. Madawete aana qaxarrayihu loosu hasi'ra daafiraati manna qaxarrayihu. Madawete looso hasidhaa daafira, dagate owaante uyinanni daafiraati qaxarrayihu. Qaxara wossaanyete. Gini qaxarroye daafira calla looso kaayyo kalanqe gundayya Sidaamu wedella yinummoro didandiinanni. Gundeno danfa. Mayira hallanyuyi fulawo kiiro dinooho. Dipoloomunni digirete fulawo. Mootummate yuniversitubbayi fulawo kiiro dinooho. Konne manna Sidaami giddo noo madawe xa shiimate. Tenne shiimate qaxarroommo daafira calla guda didandiinanni. Wossaanyenna waanna hajo interpirayzete daraajjae mootimmatenni liqoote kaayyo afi're loosi'nanninna hidhinanni base afi're ga'a wole qaxarawo hayyo widira qolle loosa hasiissanno. Ninkewano gattono yitaati nooe. Mitte mite laote aana lowo looso loosa hasiissaanke taataati heedhae. Layinkita degmo woyyitino wedella interpirayzete daraajjae woyyitinori umonsa heeshsho woyyeessitinore la'nummoha ikkiro Konne mirte temokkirote dancha rosicho qammarre ka'ne Sidaami wedellira, Sidaami maccara, Sidaami dagara hosiisate ledono amadisiisamewore lowore loosa hasiissari nooha dilawaae. Konni gobbaanni gobbate gedeno xa turizimete handaari lowo geeshsha loosu kaayyo kalaqa dandiinanniha ikkeeti shiqinohu. Loonsirono hala'ladore loosa dandiinannireeti. Injo lowoti noo handaaraati hakkuno. Kunino ninkera mitto handaaraati looso kalaqate. Sidaami umisi la'ne duumbayiha dikkino. Kalaqamu uyinonke kaayyo ninke loonse leellishi'ne afi'ra dandiineemmore hakkii sa'ne xa xa noohunni roorere afi'ra dandiineemmotena konni kaiminni biirono umise gede mixidhe loossanni noori no. Gobbate gedeno turizimete handaari mitto loosu kaayyo kalanqanni handaara ikke amadaminoha ikkasi deerrinni qooxeessa qooxeessaho noonkeri baalunkunni lawishshaho ninkera budu garinni hala'laduri leellishi'ra dandiineemmori, umisi kalanqe loosa dandiineemmori, kalaqeemmo wote noonkericho ga'arano sayisa mitto widoonni ninkera jironkeeti, wole widoo kayinni buduyire ikkinoricho loonse egennamano leellishano wole widoonni dikkote yaate ninkera. Konni kaiminni. Ayewano marriro Sidaami giddo la''a dandiinayiri, daa''ata dandiinayiri hattee giddo mitte mittente basera wedellu horaameeyye ikkawo gede assa dandiinayiri lowori noonke daafo tenne aanano loosa kaajjishe loosa hasiissanke. Gatto nooti kayinni konni albaanni rosaminoha ikkinokki daafira turizimete handaari umisi loosu kaayyo kalaqooti yinanni astesaasebeno amadantinota ikkitinokki daafo xiiwe hara hooga leeltawo. Konni kaiminni ninke biironke gedeno umihunni taashsha hasiissankeri no. Tenne umosi illachinshe maati hasiisawo yinannita xiinxallonke giddora eessine turizimete widoonni wedellu bobbahaa ikkiro mayi mayi paakeejeeti giddose heedhara dandiitawo yinannita. Tennera kayinni mootimmate widoo assinanni irkora kaimu maa ikkara dandaanno? Liqoo uyinanniha ikkiro, base qixxeessa hasiissuha ikkiro kurira baala maati hasiisawo yinannita ninkeno xa amandoommo xiinxallo giddo mittete gede assine amandeeti. Yawo ha'ne gumulote iillinsheemmo yine hendeemmohuna konnira Sidaami gede noonkere hala'ladoreeti. Ninke yineemmo mitte madawe mitte qixirete hajo gobbaanni kiirre fullayikki kawano ka'ano la'niro Sidaami giddo la'niri baalu hedolla soorranturo looso kalaqa dandiinanni yitawo hedo amadalla dandiiniro la'niri baalu looso kalaqa dandiinannireeti. Konni kaiminni loosu kaayyo yinanni woyte Sidaami giddo qaxaramate yinannita hende hakkii ka'ne kayinni Sidaama wedellu qaxarama hoogi geeshsha loosu kaayyo dino yinanni gari harinsayiri sodheyo hedo ikkaseeti ani kayisa hasireemmo tenne aggaxaame. Mayira la''a dandiinayiri baalinke qachinkerano wirrine la'nummoro loworeeti noohu. Kayinni teyo ga'a qaxarrayi qaxarrayi yinayitenni mine ofolle giwaahu kayinni ninkerano qarra ikkayi nooha ikkino daafira hasi'nayiti heeshsho woyyeessate. Hasi'nayiti miinju qarra tidhate. Miinju qarra tidha dandiineemmohu umihunni ani gille'ya dirre qarra'ya tidha dandeemmohu loosu kaayyo afirummorooti. Maate'ya heeshsho soorrantahu gobbate miinju mitiimma tidhama dandiitawo. Konni kaiminni xa qaxarame sajjoo barra ofolline 3 kume birra adhantenni togoonni loosu giddora e'e wedelli mittu barri giddo lowo woxe afira dandiitayi nootaati la''a dandiinayihu. Konnira baalunku laooshshinkeno garuyiha ikkeenna minenke maatenke giddo noohunni kayinse qachinkera qooxeessinkera nooha qoqqowu giddo nooha xaphooma wedella tenne hedonni hedo soorre kae mootimma kalaqqino injoonni horonsirawo gede kakkayisa hasiissanke ammansiisa hasiissanke. Tenne sokka macciishshineemmorino ammanne ka'ne shinqe mootimmate loosu mini giddo qaxarre ka'ne loosu hoongi qarra tira gunde tira dandiinannikkita anfe shiqa hasiissawo yitaati nooe. Ninke widoo kayinni assa hasiissawore baala assineemmo. Tenne harinsho giddo mitiimma dino yaa dikkitino. Deerru deerrunku ani koye yuumma garinni eela noohu baalunku baalankare hasiissawo yannara shiqishe gudawo yaa dikkitino. Umisenni mitiimma afidhinote. Mitiimma kayinni hasaambayi tidha dandiinanni ayee yannarano hexxo murrikkinni xiimbe ha'ne noo mitiimma qeelle sa'ne woyyewo barra fushshira hasiissawo. Daafurre loonseeti heeshsho woyyeessira dandiinannihu. Konni kaiminni daafurre loonsayi looso xooqa dihasiissawosi wedellinke. Ronse dangoommo daafira calla wombarete aana ofolline hajanjeemmo yine agara dihasiissawo. Loonse daafurre loose daafurre shiimuyi kae techo gobbate deerrinni egennameyo dureessa ikkeyo manni lowoho. Konne lawishshano la''a hasiissanke. Xaa yannarano ikkiro tantanante togoonni looso hanaffe heeshshonsa woyyeessa dandiiteyori woleho lawishsha ikka dandiitayori uminsa looso afidhe duuchu wedellira looso kalaqa dandiiteyo wedelli haammatu noo daafo konne lawishsha adhine ka'ne mootimmateno irko ikka hasiissawo. Mootimma nooha qoqqowu giddo nooha miinju qarra tirate assitawo loosira irko ikkine ka'ne halamme qoqqowonkeno woyyeessa hasiissanke taati nooe.